ukuba sibe kule meko. Amen. Amen. Kwabizwa naye umbuzo wangenayo kuyona, ungubani na? Amen. Uvelaphi? Uyaphi? Ungowabaphi na abantu? Amen. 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 Umbuzo obuzwa kuyona, ungubani? Amen. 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 Ngoba uyona ebekaThixo ngaphakathi kunaye, but bebaleka umsebenzi kaThixo. Amen. Haleluya. Amen. Wavuka umbuzo uba ungubani? Amen. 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 Nami xa ungumzalwane yenza umsebenzi wobuzalwane. Amen. Xa ungumntwana kaThixo yenza imisebenzi kaThixo. Amen. Xa ungumntu osindisiweyo ubehave njengomntu osindisiweyo. Xa ungumntu okhonzayo uthetha njengomntu otheni? Okhonzayo. Amen. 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 Xa ungumntu onelizwi likaThixo uthetha njengomntu onelizwi likaThixo. Amen. Haleluya. Amen. Xa ungumntu okwayifunda incwadi ezenzo zabapostile wenza ngokwezenzo zakaThixo nawe. Amen. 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 Enzima lo mbuzo lona ungangeni kuwo. Amen. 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 Bathi xa ubuza nayo ngawe athi hayi imani ndiyamazi ndihamba ndizifana engxakini banambamba. Amen. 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 Haleluya. Amen. Ikho indaba ikasukela kusavuye ngenye ilanga abekho kule ncwadi ezenzo ithi kwakubanjwe amadoda phaa lashumela izwi kaThixo Pawulos abakanye kanye. Amen. Amen. Yabiza intlanganiso kwathi masibakeneni sogqiba sibavale umlomo bangaze bashumayele ngegama likaYesu kule lali. Amen. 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 Ithi babe phakathi entlanganisweni kwakho indoda phaa eyavela yaphakama into gama li yaphakama indoda yathi mani madoda, ukuba aba bantu beze nento kaThixo sababona ngolu hlobo, kaloku aba kwakufike ubani waveza yakhe into bamlandela abantu yaphela, kwaphinda kwenza ubani washumela yakhe into bamlandela abantu yaphela. So make sibavumele sibayeke benze lento yabo. Amen. Ukuba lento ikaThixo izawuma forever. Amen. Ukuba yinto yabo izawuphela. Amen. Masibayekeni. Amen. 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 Kanti kofutyhilakalela uba abantu bengabantu bakabani bakaThixo. Amen. Amen. Intlanganiso ibhayibhile intlanganiso yaphela kanjalo ngoba abantu bafuneka bashumele icebo kaThixo elingazumiswa umntu. Haleluya. Ibhayibhile baphuma babona ngoPawulos baphinde baqhuba boshumela bathi bengena kwenye ilali futhi bavela intombazana eyomoya wemilozi. Yabona ke aba kaThixo senyangweni. Amen. Abantu samshumela yamani imizi lentombazana xa uxotsha ingoma imizi ithi yabona basindisiwe bayamazi uThixo ka. Amen. Amen. Baqolwe Pawulos uba intombazana inyanisile bahamba naye yaphinde yamisa intombazana abona ndihamba nabantu basindisiweyo. Amen. Amen. Xa beqala ukuthi ngegama kasindiswane guquke yabona abantu abahamba uThixo senyangweni wabona uPawulos uba hayi inkondelo ngapha. Amen. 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 Siyasindisiwe akho into uba ade ayihambe eyicela. Amen.